Cek. Shalom. Selamat hari Minggu Marita Sarupna.
Sebelum kita mulai berminggota, anot di nomor 14 Marede Kur Maranata. Tong pasada maru haru pikirata. Marede tasian buku di nomor 520 sada ayat sada saat tutulu. Marhite-hite gowarni debata ama, dohok gowarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni Tuhan badia, na tumo palangi do tanoon. Amin. Asi marwam diahu, ale Jehovah, ay tergogok doahu, maras doroaku dohok dagikku, ale yang guahu, tuho doahu haporusan, ale Jehovah, nikuro hodo de batakku
marguru tu tanganmu do akka persuryoki, sepalua mahu sian tangan ni akka musuku, doot sian akka na mga lotongi ahu, ali Jehova, seunang pa urakahu, ay hodo na hujou, sepalua mahu marhite-hite hati koranmu. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Alea manami na di banua gijang, para sirohan na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu na sasadai, diliaun horo ibana humopop hami, mamorsan dosa nami, saat tuhau na pinarsilangi, sepatugo marohanami, asa unang ganggu rohanami magkaporsiay, hasosaan ni dosami, asa unang mandeli hami, ala ni dosa nami, alay asa positutu rohanami dia sini roham nagudangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaolongan ni rohami. Amin. Tangion hamu patik ni debata, di mana tersurat di Pesalmen ono pelalu ayat 5. Pesalmen ono pelalu ayat 5. Edehon hamu ma debata, puji hamu ma guarnai, palit desamu ma dalat di bana, namar hureta di halongonan, Jehovah do guarna, jala marol polok mahamu di jolona. Ido sahakna, atong rak mangido gogo mahita, laho mangulahon na ubar tu patik nai. Hale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na ubar tu patik nai. Amin. Hallelujah.
tato poti madosata martangi yang mahita. Ale tuan debata pergogo na suatu dosan para sirohan na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa na dangolon. Rotu joloni habang sahabadi ommi. Manopoti jala mengangguk kondosa nami. Masa jujut warsai hami ho. Marhite-hite pikiran. Dot hata. Dot pambayan nami narwai. Dang huwa wolongi hami hosian nasa roha nami, dohok nasa ate-ate nami, dohok nasa tondi nami, dohok nasa gugu nami, nang dongan nami, nang doson diri nami hubain hami. Di bahini, tamado masum mujala humom muhami, tuhamatean saling niling nai. Alai nama purus mahami, nuaing tua sini roham na gudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhukna. Seurupi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaulongan ni roham, si pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ali Tuhan, siasi maroham dihami halak nadang ulon. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tua sesaan di dosa. Aidang adong ibarni i, ay saluhuk do perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni dibata. Alayak kanagabi pitor, binayan di basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite Kristus Jesusi. Na pinajong-jong ni dibata, bayan habang sa parasian, marhite-hite haporsiaon ni mudarna. Hasangapun mana ibatana digijang. Amin. Tangion hamu mahatan diri bata, turpu epistel di hari mingguan, imana tersurat di Pesalmen 72 ayat 1 10 sada. Pesalmen 72 ayat 1 10 sada. Tajahama marsikap sore. Raja Hadameon sian si Salomo. Ali di bata, sepasa maakka panguhummu tu rajai, jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asadin hum bangsom marhite-hite hati goran jala maruli uhum akan nadang. Asamat perbuyon hadameon akka dolo dibangsoi jala maruli hati goran akka rubian. Sapati kusom na do uhum tu akan nadangon li bangsoi tupahan na do akka anak ni napugos
jala rokohan nados Ibrahim Gogo. Sehoma di habiari halak saliling adong mataniari, jala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Saitu at mo ibana songon pangunay ni udan tu padang na sinabi, songon udan nene na maglohi tanah. Martunasim madiak ka arinai, pertigori, jala manibuk-ibuk hadameon, rodi naso adong di bebulan. Jadi iba nama mangarajay sian laut sahat tu laut, jala sian batang haiki sahat rodiaka ujung ni tanaon. Ikum marsobba di jolona akka pangisi ni halongonan, jala dilatan ni akka musuna orbuk. Wal ulakaraja jan tarsis dohot akapulo na somba-somba, anak raja sian seba dohot Ethiopia, manaruhon silehon-lehon. Jala sobbaon ni surya raja ibana, luhuk do akka perbegu mangului ibana. Ido sahatna, martua do akka na tumangion hata di bata, jala na upyoksa. Amin.
Ta tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatinay dak ko nidungat ta sa porsiawn, disandok portibion, rak mahita mandok. Aw porsia iya bata Jehovah, ido ama pargogo na suatu urusan, na tumo palangi do tano. Aw porsia di Yesus Kristus, anak ni bata Jehovah nasasadai, imana tinuon ni si Maria, na gabe-gabian si Anton di Porbadia, andorak suabubuan. Ido tuat tanah tumawan di pangumuan di Silatus, nama terpajal do ibana di hau pinar sila, na tua tu banua toru dung ditanam, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehovah, ama naik pergogo na suatu dosani, di sima ibana mulak sogot tu tanoon, mangumumi halak na mangolu do namate, hau porsia di Porbaria. Jala rong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, do dia sesahan di dosa, do dia tai namandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, do dia ngoluan na suara sudah, amin. Tikting di Minggu Palmarum, Manang Minggu Mare-Mare, 24 Maret 2024. Naparjolo, Goarni Minggu. Goarni Mingguta sadarion ima Minggu Palmarum, Manang Minggu Mare-Mare, do tema idama naroma rajami manopoto. Napaduahon, partangyangan pasion, parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus dohot Paskah di HKBP Depok Sada. Parture ni partangyangan pasion,
Perningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus, dohot Paskah Parjolo, dohot paduahon, ta idama di warta jemaat na pinaradeni huria. Na patuluhon, sermon kategorial Pargulu Malua, dohot partangyangan wek, tanggal 25, 1 tanggal 31 Maret 2024. Domutu pertanyaan pasion, perningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus, manang Jumat Agung, dohot perningotan Ari Hahehon ni Tuhan Yesus, Paskah, pardalan ni sermon kategorial, ibadah doa pagi, Parguru Malua, dohot pertanyaan wek, Mamuka hari 25 1 31 Maret 2024 Masohok Majolo. Paupaton Parguru Malua angkatan 2023-2024. Partureni jadwal kegiatan tidak dana Parguru Malua angkatan 2023-2024. Ujian tulisan Patu paonna di hari 7 April 2024. Ujian lisan Patu paonna di hari 10 April 2024. Retreat Patu paonna di hari 10 21 April 2024. Gladi bersih Patu paonna di hari 27 April 2024. Domu tu bilangan nidana Parguru Malua na lobisian 100 halak. Patu paon ni huriatama 2 hari per mingguan. Maka tidakon hapor seaut tidak dana Parguru Malua angkatan 2023-2024. Ima Parjolo di hari Minggu 5 Mei 2024. Paduahon di hari Minggu 12 Mei 2024. Nah palimahon jadwal rapot periodisasi. Partureni jadwal rapot periodisasi tajahama di lembaran warta minggu na pinaradeni huriata. Na paundopon tikting daso jinahahon dohot barita perhepengon terjahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni huria marhite WA week partangyangat tabe. Songodima tikting masa di huriata di baga saminggion saya di pasu-pasu tuata mai tau sangap di guarna.
aku sia-sia dosai sai madalan dinatiu upai marajaki upabuana binani Jesus ipaluai nahuboko ponadangon namamor sandosai Dami ni debatana sumurun sian saluh naroha. Imana mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhna. Dihamuna donga saha persyaun di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hatan debata di minggu tasadarion minggu palmarum mana minggu mare-mare. Nata surah di buku Evangelium Matius bidu 20 sada ayat sada 1 ayat 10 sada tangihok kamu ma hatani dibata dibongoti Tuhan Yesus huta Jerusalem dungi laho madapoton huta Jerusalem sahak manasida tu sosor bet page madonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus sisiana dua halak nin nama laho mahamutu sosor na di jolumunaan mamittor jupak kamu madisi tabat halu disada rap dohot anakna har-hari jala tugu hamu mai tuaku. Jadi molo tung adong nama dok hatana Tuhamu. Alu si hamu ma. Narit kok doi di Tuhani. Dungi pitor luason nama. Alay masa pesi songoni. Asa jupang na hinatahon ni panurirangi. Pabuah hamu ma tuborusion. Idama. Naro marajami manopot ho nalabok dorohana halo di dohudulanna doho anak ni halo di boban dungilah homa akka sisiani patupahon na ni Jesus tunasida di bon nasida mahalo di dohot anak nam dia pehom ma ulus nasida tugi jangna laos di pahudul ma Jesus tu atas naing. Deba sian natoropi pahebak kon ulus nasida tu dalani. Na di banari manalihi akarating ni hau. Jadi di pasarak kon tu si. Alay sudi natoropi akan na dijuluna nang namangihut siya pudipe mangolopolopon Hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasupasu manaro. Mari hiti-hiti goar ni Tuhaning. Hosian nama digijang. Jadi dinabongoti ibana tu huta Jerusalem. Gaur manasa hutai. Akanin nama. Isi do halaki. Jadi di padok natorobima Yesus. Panurirangi dui. Nasian huta Nasaret. Na diluat Galilea. Ido sahakna. Hurian itu hatta na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Hal na somal do memang marpangidoan di ngolu ni si hatoropon. Biasa dui mula dompe marpangidoan. Alai sabalik nang
molo tuhatta marpangiduan oddo na sosomal. Anggo hita marpangiduat tutuhani marpangiduat tudongata. Somal duita bigi jala hampir tiap hari dui. Alai na sosomal ima ketika Tuhan meminta mangido tu hita. Oddo naso somal tahilala dia makadongan sahapor siaw. Jala ulau namal dui. Ditik kiro debata mangido tu si Abraham. Dipangido ibana pelehom ma anak mi. Ulau namal dui dia makadongan. Alai Abraham teruji. Abraham layak di hadapan Tuhan ketika permintaan Tuhan dioloi dilehoddo anak nai dipelehoddo. Dia makadonga sahapor siya molo marpangiruan debata dang ala na pugos tuhatai. Molo marpangiruan debata dang ala na hurangan. Bukan. Tetapi ketika Tuhan mau meminta dan memohon kepada kita, ada tujuan, yaitu iman akai lau pasauton baganaido. Ditiki trupuko lau Tuhan Yesus naik tuhu ta Jerusalem. Alai di sosor Betfage. Roma Yesus madok tu sisiana dua halak disuruh Tuhan Yesus lau mahamu. Pangido hamu majolo. Halode natabat di joloan. Marpangidoan. Tuhan Yesus baru kali ini memohon, meminta. Disuruh sisiani. Pangido hamu majo. Molo dipatihi hamu. Molo disukuk kamu. Didok Tuhan Yesus do di bagasa trupukon. Molo adong nama nukuk kamu. Dok kamu mah narikot di Tuhani dui. Dia makadonga sahapor siaw lau masih siani. Tohodo tutu suku-suku ni. Ternyata itu juga keluar dari pemilik halode. Disukum mah. Ayo atau ahai. Alai didokon sisiani mah. Tunapuna halode. Narikot di Tuhani. Ahado alus ni napuna halode dia makadongan. Ahado. Rade. Dilehon. Rade. Dia mempersembahkan tanpa bersungut-sungut. Hola didok narikot di Tuhani doi. Buat kamu mah. Adong dosongoni pad di tamar jamita tu sekolah minggu. Taringot tu kerelaan memberi, kerelaan mempersembahkan. Roboto tapat di tahun, bahama marcamita yang mantu sekolah minggu. Adik-adik sekolah minggu. Apakah adik-adik sekolah minggu rela mempersembahkan persembahan Tuhan? Rela. Di suku Bato. Jika ada uangmu 10 juta, maukah anak sekolah minggu rela memberi? Mau sama pendeta? Olo. Mau ladong 5 juta? Mau. 10 juta aja mau Pak Pendeta, apalagi 5 juta. Mau larang 1 juta, kata pendeta ini. Mau lah Pak Pendeta. Berselaku ke 5 juta, apalagi masa juta. Rawamu saya pada tahun. Baiklah. Mau larang dikatang munai 20.000. Allah mangalian. Ternyata semua anak sekolah minggu diam. Alaniaha. Ai 20.000 beri katong na. Alai anggona sorong di katong na inakaingan ini. Boleh narto. Banyak orang seperti itu. Mau larang kerejau Tuhan. Molo marana don nung bisa daw biduo. Molo nung kareto Tuhan. Molo nung songono domang sono. Dia berjanji akan mempersembahkan. Alania alananga dong dope. Tetapi ketika itu sudah ada. Lupa. Bahkan olo dang diingoti. Alani dia makadoka sahapor siaon. Masayuli dura. Ada orang suta pahiba terpukon. Tabuka maju ke deta nomor 742. 724. Pitu waluopat. Tadi humanangit setengah suara, songoni musik setengah suara mah. Pitu walu opat ayat 1 ayat 2. Pitu walu opat.
labok tedeo jalananget. Pitu elopat. Tedeo ma ayat 1 2. Adonai huban Tuhan. Adonai huban Tuhan. Adonai huban Tuhan. Adonai huban Tuhan. Ayat 2. Dia main Tuhan. Dia menunggu Tuhan. Dia menunggu Tuhan. Dia menunggu Tuhan. Awo coba ngedehon. Irna supas. Adonai hubaen Tuhan. Adonai hubaen Tuhan. Adonai hubaen Tuhan. Adonai hubaen Tuhan. Soni maju tamat ayat 1 ayat 2. Rak mehita mangedehon. Adonai hubaen Adonai huban Tuhan. Adonai huban Tuhan. Adonai huban Tuhan. Ayat 2. Dia menunggu Tuhan. Dia menunggu Tuhan. Dia menunggu Tuhan. Ia ya, jadi mula boy ipersejarah mandong dijabu. Ya, jadi ede tabodi. Ahado nang benokku Tuhan. Ido diigil di bata. Ahado nang patu pauku. Alani ma dia makadonga sahapor siau. Rap sudi mahita buting majaha tema ni minggu tay. Ahadi pangi di mana? Tajahama temeng. Sada 2 tolu. Holan ama mado sada 2 tolu. Idama naroma rajam manobotho. Ahado nata kirim sian sahala raja. Ro raja nang manopot tita. Somo raja nang rotu Jerusalem. Temane minggu teido madok tu hita. Idama naroma rajam tumopot. Kadang terlebih do, kadang hita melebihi do natahirim sian. Sahala pertogi. Melebihi do tahirim sian raja.
alai tung ina malas ni rohatta. Moro nata hirimi bui dibain rajai. Bui dibain presiden. Las rohani penis no ngalania dia makadongan. Bui doda. Las rohani penis no dihirim ima naik gaji walaupun mendekati pilpres. Nomor lapatan doi terhirim las rohatta naik gaji karena itu adalah hak daripada cara nirajai. Alai nangirian halak na terhirim. Halak na terhirim dan sauk na hirim nai buhada magdota menang. Besigudongon. Hari kamu besigudongon molo terhirim iba tu jam tangan. Bacik do gedek-gedek nibau. Molo terhirim iba tu sipatu buhara pak nibai. Bongkak tarsuga. Ima ngirinya terhirim. Terhirim do bangsa Israel. Gabe ima nakangani Roma raja napaluahon. Ido penatay na kayano diturpuki. Hosianna, Hosianna, ninda nasida. Dihirim nasida. Roma raja. Nabeteng. Roma raja ning paluahon nasida. Ala topot. Halak Yahudi. Ima di penjajahan ni halak Romawi. Nungga masih hol nasida ikor Roma rajai. Terhirim nasida dibaritai dia makadongam. HP dibikin nungga hira trendi topik rupani mangahira viral Yesus di Yerusalem. Tawaya ko mamulunang viral. Viral Yesus ima di tonga-tonga ni bangsoi nama dok ima Roma raja Sipalua nama dok raja Nagogo. HP di bagasat turpu tau dia makadongam. Dang songoni haroroni rajai. Dang songoni haroroni tu hatta Yesus Kristus ido baina molo tapa hula-hula pete mau masai menarik don idama na Roma rajam manopoto. Sian topiko dia makadongan siat turpukon ado piga-piga tona nanaing sihangudu honotta. Di panamunomota do di pajakorota di raja nang roi. Alani na parjulu ma nang ditonahot tuhita dia may. Uduk tu parsuruan ni Tuhan Yesus Kristus. Uduk do sisiani ido benatay dari ayat sada satu ayat tolu dung disuruh Tuhan Yesus sisian na dang majua dang marsidanian alai marpangoloyod odo nanidok ni pandang di saya mertua ma halak nauduk tu parsuroni martua ma halak na marpangoloyon na so marsidalian na so mabain alasan disuruh debatasi siani itor uduk maniang unang beidokon alani anakon unang benian alani songonon unang benian alanion. Kenapa? Karena Tuhan akan membuat semuanya dipermudah. Dangolo debatama parmalhon yakayana doho akan asilo bahkan di bagasat turpu tahun Yesus tidak mempersulit murid-muridnya dan dibiar-biar molarong pendong manukun dok mak narikok di Tuhani. Ternyata bukan membebani murid nai hita do najut membebani dirita. Molo disuruh debata hita, molo disuruh hita di parsurun ya kaulota di tonga-tonga di bangso, di tonga-tonga di hurian nang di punguan, macam si daliani. Alani dang pantas dang layak melaho anak ni naporsiai manomu rajai molo sai marsida di dobe. Nabadua dia makadonga saha porsiaun tona nanang siang ulu honota na pinasa di turpukom. Dia main. Ia raja naroi dia makadongan raja nalabok. Raja si pardamema. Ido nanang idota. Kehadiran Yesus Kristus sebagai raja adalah raja yang penuh rendah hati dan raja yang penuh damai sejahtera. Amin. So ngoni idot tau tuhita. Kehadiran kita dimanapun
ikolas rohani natoro. Rohi tatu pungani kebahagia sudi anggota ni pungani. Rohi tatu pungani ikolas roha. Unang rohi tatu pungani tergudang nama gigi. Unang rohi tatu pungani ugabi gudang na lao meret sada-sada syakudulan na. Tapi Yesus yang datang di sini, dia penuh dengan kelemah lembutan, dia penuh dengan damai. Sudah mersigulu roneng jonok tuibana. Lau sido na kehadiratnya di tengah-tengah di keluarga di masyarakat di penguata kehadiran kita akan menyejukkan ketika kita datang tu penguani ikolas marohani natoro peto bauna ngarong namarsa. Kenapa? Lau ber kamu madiamak kadongan. Kedatangan Yesus Kristus itu luar biasa. Dang roi bana songon raja nama kuduli hoda. Dang hoda si hapas pidi. Alai rodo imana kaningani marhudul halode buru-buru musik. Baik kamu mah. Nunga halode tong musik halode buru-buru. Namar lapatan deui ima penuh dengan kerendahan hatinya. Jara sarako bara dunia makadonga sahapor siaon ino benedok Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 1 ayat 10 todui. Martua manalabo roha, martua masih buat damai. Aiko waro donasida anak di debata martua ma akak caleg, martua ma akak calon pemimpin. Unang nunggilen atau ngai harus odi caleg. Di Leon mesin babat. Di leo pacur, di leo ai, ala kale mana itu ditarik. Mengiri dui. Labatanna basu, apa mana nenggebi pemimpin joto ala hola kala do dihutai, to ditarik sudi nani leon nai. Ale bayuna masongoni. Ketika kita mau menjadi calon pemimpin, apa yang kita sudah perbuat, jangan hitung. Molo tadu pehita dinganani, adong gotik kena musemar hamunangan. Una to torga beta tarik akka subangan nata ale da kalau ruas tasone te kamang yakin doa si itape abha au haduan nung pesiu gabi calek ba pe molorong na binar pani ba olor so ori egura pandita nung pesiu gabi calek muse tarsoni maru pani ale bha hadu akaduan braminoto sadde pokodi ba haduan calek rupani dapat tuduhon tonani Tuhan Yesus di bagasa turpukon Raja naroi ima Raja namar sahala Raja yang beribawa ibawa ni raja na kaindang alani hodana danga karena senjata bukan tetapi sahala ibawa daripada raja yang datang itu Allah ahama sahalana magdotamina ahama sahalana na kengani ima songon epistel Psalm 72 ini roi mana mabukara jaonna di bagasa kategoran roi mana dang sidai dabohi roi mana dia taat akan aturan roi mana manguhum di bagasa damai roi mana membawa keadilan raja pemimpin presiden yang beribawa bukan soal fisiknya dangalan aku di tubuh meja bukan dan apa kok ditopar daun tetapi salah satu Jokowi itu Allah namar sahala dangalan di pamatangna tetapi dia merangkum dus dan si idaboi dus di ibana dari Sabang sampai Merauke songodido nang dihita dia makadonga sahapor siaun nang dipakai di bata hita ima namar sahala molo di ama distrikon di bayad doon topik seminar di distrik atau di 2 tahun salpu ama namar sahala barang minoto rupani amon naing amar sahala dong neraw alai bolo mar sahala ima mabuan ianakon mabuan istri mabuan rumah tangga namar sahala jonok tu de batang itu namar sahala suami yang beribawa ketika ia mampu membawa anaknya dan istrinya beribadah taat kepada Tuhan amin dangalani gurang isi bedo mu namang ilio kamu hepeng namar sahala mudau dan nepe biar hamu tetapi ketika kita lah suami nama sahala odon-odon Tuhan Yesus naing marsahala hita kamay ahiaro di depan dang meile di mana kar pabu akon arong rosta na julu malayani ba ditiki
di tahun 2000 di Pulau Kepri ini kok baru panin. Bengiri dong. Pas ma pesta pembangunan, ramatai, siap kami 5 juta ini. Tori jonggorin atai. Pola di jonggor, gabe di oruin oleh, gabe bisa dia. Gabe 500. Banyak kau mah. Apa yang kau amatai nak dengan semangatnya mau memberikan sumbangan untuk pembangunan 5 juta. Apa hola di jonggor dope. Termoru oleh saya. Banyak kau mah hola saya di jonggor dope. Bawa mulu 2. Lagi minum dope. Labatanna berkurang di bawahnya amatai. Dan termebiri marah hola di bereng. Ada yang gua urus di Depokon, dangarongnya temang. Ya kira dangarongi, pasti istri yang baik-baik. Saya dia pidokon amata, subangon natu gerejaon, dangarong nagutur, yakin doawi. Las totok ripe na 5 juta ini, yakin doau, totok ripe torona kainai dora, tabayar mepah atau patok torina dora itu. Yakin doau disi, namar labatan ido sada, ibawa. Sahala ni amena kengani, alani ma dia makadonga saha porsiaon. Asongon nagajang memangon. Upasingka mau naik tajaloma, haroroni rajai. Jakomma atong unang masongon bangsoy alania be kau mahatsi ni bangsoy na kamang do taminang anggo dina parjuli hola ro Jesus tu Jerusalem idok nasida do Hosianna pinasupasuma raja naroi alai itor dang hitungan ari gabe iguari do sida sisang gulingobu ahasan gulingobu itor 2 hari kemudian itor roro madok nasida parsilakom. Belum beberapa lama pengakuan dari mulutnya jagodo presiden tai, jagodo ketua tai, jagodo ketua di bunga tai, jagodo pandita tai. Dan kok 2 tahun, nak kasih torin nervani. Akhirnya ngiri ya toh, nak kasih pandita. Apa yang gue tikir baru sak do tokam, oh jagodo pandita ini tuh. Nung 2 tahun, nak kasih nindor. Alihnya kira harus soni sorat ya kamang do tawiran. Pasti do hono munaro naburjuro sak sadari nak amin. Alani hata di batatu hitam. Jono matabuam ma tajakom ma raja nangroi. Amin. Martanya mahita. Moliate madiho ale Tuhan di bata marhiti hatam nabadiye. Dijakukai maho ale Tuhan raja siwa dame, siwa kalabohon. Nabir ibawa namar sahala. Lasido Tuhan, hujaku kami di bagasan ngulu nami, di rumah tangga nami, di huria, di masyarakat, di negara, di portibio Tuhan. Polos mahami Tuhan, mar sahala. Sahalai Tuhan, molo olo hami, bebuan akayan akon nami, mebuat pungoni, di labok ni roha, di dame, ido Tuhan, sahalanya kana porsiai. Songoko Tuhan namar hudul halode. Halode buru-buru, dang hoda siapa sepili, alai dihalap bohoni doho Tuhan. Jala itu Tuhan, ubalga raja nari portibion, nasu ya dapat akal nami, ikut tersilakko, humokko pami, asa medua hami, ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Atau pasu-pasu ma Tuhan, hatami, nang ruas ni huriampe, mulai dana saat tunama tua. Dia akan nama siol di pasu-pasu di hasihaton, di hagabeon, di siol ni rokap, di ulaon dia akan pertumbuhan akan akon. Terlumobi akan nama tua Tuhan dia nomu, gogo dohot hai paso. Ali Tuhan di batah di bagasa minggu Tuhan, di pajak nami di minggu-minggu pasion saat tu hari hama matemi Tuhan paluasami makanguluhon mangauhon belgani holong mi Tuhan di batah. Songoni manang dia kapak kubasin ni huriam. Dia bagasa 2 bulan Tuhan dia ka periodisasi nak kasih siduk kategorial. Palos ma di bagasa dame. Ale Tuhan di batang. Songoni ma ros ni huriam. Natongon nuaing di bagasa parsahiton. Rafael Sihotang. Amanami amang situa es nenggulan. Inanami inang nyonya situa nenggulan inang opu sungguh. Songoni amanami amang abik noy guna 70 nang angginami gea hutapea. Songoni manang inana amanami amang situa TN Sibarani nang angginami Dondi Purba nang inanami nyonya Raja Guguk inang boru Siburian. Asima rohamali Tuhan di bata apeo matangamu nabadiei mamasu-masu nasida.
Songoni manang ros di huriang natongon namar ulang tahun kelahiran ulang tahun pernikahan pasu-pasu na si Tuhan mamilang-milangi ari-ari na pinasami. Nang songoni Tuhan bangso namion do rakyat na do pemimpin na Tuhan. Naing masongok ko Tuhan marmahani gabi pemimpin na marsahala na mabuan kesatraan damai dan si idabuhi Tuhan. Songoni manang sudi pargonggom di huria pargonggom nan di tonga-tonga ni akka ugamo-ugamo. Ali Tuhan di bata songonima nang secara khusus di panitia pembangunan di Huriam. Leonomu Tuhan semangat do gugu na siak koi. Asa tulus Tuhan sakak nami bui di tahun naro ima Tuhan membangun pembangunan fisik di Huriamon. Sakak manasau do lomo ni roham. Songoni akan aposom Tuhan akan perhadadum pasu-pasu lako makripasi. Songon jamita sadarion narik kok di Tuhan ini di Tuhan dang narik kok di kami la narik kok di ho di Tuhan alani di pangido ho siak kami Tuhan di namar pangido aku Tuhan Tuhami asa tulus baga-bagami songon pangido mi Tuhan di huta Jerusalem di huta Betpage radido mangalios sa Tuhan halo di asa adong Tuhan ima songon dalammu satu Jerusalem atau polos mahami salu na Tuhan di bagasak kolong na siya ko'y manupahi aka program ni Uriam. Urasi hami Tuhan sa nakadusa nami asa badia hami dia dupam. Muliate ma Tuhan Dio. Amen. Mari demeta los tapasa mapiliata. Mulia te dogo
Dewata nasi togi Asatu jelma meraposa Betunya rumah jahit Tatangi ako mapelian na tapapungomar tangi ang mahita. Ali di bata amanami na di bano gijang. Hodo hararon ni salukut sili kulihu na dinggando na sulibasa na muliutus. Upasatay masiyan nasa na nilumitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jaramoti. Asa hupasya kami pilihanom. Pati bulon harajom itong atongan ni Huriam, doho di Portibion. Buhay marokan namin hite-hite to dim. Asalam tadahami godang ni silihon-lihon mito kami. Asalam girkihay madok mo liate tuho. Hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di ba no gijang say pinarbadiya magwar sa rumaharajom sesaw malomo ni roham diutong sa na gijang lehom matuhami sa gunung siya pari sesa marusa namin songop panisa nami di dosa nongan namar dosa tuhami unak kami tu gitu pangucunan palu amahami sian pangak. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata mahon. Di sodakot Tuhan Dewata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan Dewata mabuhina tuho jala di pasaur homadamena tutod di munabi.